Postrus. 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 Hræðinlegt. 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 Mæta. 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 Trúa. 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 Bílskur. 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 Fylgja. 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 Saman. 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 Sópa. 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 Hiti. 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 Kalla. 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 Postrus. Postrus. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Mæta. Mæta. Trúa. Trúa. Bílskur. Bílskur. Fylgja. Fylgja. Saman. Saman. Sópa. Sópa. Hiti. Hiti. Kalla. Kalla. Gæti. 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 Klifra. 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 Háskóli. Háskóli. Háskóli.
Háskóli. Bænum. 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 Hellir. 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 Kjósa. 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 Herra. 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 Kæru. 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 Diskur. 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 Gæti. Gæti. Klifra. Klifra. Háskóli. Háskóli. Bænum. Bænum. Hellir. Hellir. Kjósa. Kjósa. Herra. Herra. Kæru. Kæru. Diskur. Diskur. Vandræði. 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 Annar. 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 Verð. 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 Segull. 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 Sirkus. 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 Flucht. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Almennt. Almennt.
Almennt. Almennt. Slétt. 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 Festa. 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 Vandræði. Vandræði. Annar. Annar. Verð. Verð. Segull. Segull. Sirkus. Sirkus. Fljótt. Fljótt. Á bak við. Á bak við. Almennt. Almennt. Slétt. Slétt. Festa. Festa. Rík. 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 Opinber. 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 Gjöf. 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 Alvöru. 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 Vasaklútur. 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 Duglegir. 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 Íkorna. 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 Erfitt. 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 Tjá. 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 Bilen. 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 Rík. Rík. Opinber. Opinber. Gjöf.
Gjöf. Alvöru. Alvöru. Vasaklútur. Vasaklútur. Duglegir. Duglegir. Íkorna. Íkorna. Erfitt. Erfitt. Tjá. Tjá. Bilun. Bilun. Hósti. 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 Útsýni. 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 Gott. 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 Hæð. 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 Skifta. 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 Frumskógur. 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 Hreyfing. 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 Flugmaður. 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 Klárt. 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 Hósti. Hósti. Útsýni. Útsýni. Gott. Gott. Hæð. Hæð. Skipta. Skipta. Frumskógur. Frumskógur. Hreyfing. Hreyfing. Flugmaður. Flugmaður. Klárt. Klárt.
Þorp. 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 Sandur. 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 Áhorfendur. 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 Snjallt. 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 Sjúkrabíll. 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 Efni. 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 Vatnið. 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 Leikhús. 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 Mynd. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Þorp. Þorp. Sandur. Sandur. Áhorfendur. Áhorfendur. Snjallt. Snjallt. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Efni. Efni. Vatnið. Vatnið. Leikhús. Leikhús. Mynd. Mynd. Á meðan. Á meðan. Lána. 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 Frægur. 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 Ótti. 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 Foreldrar. Foreldrar. Foreldrar.
Foreldrar. Nagli. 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 Kartöflu. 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 Eyða. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Saga. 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 Strand. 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 Lána. Lána. Frægur. Frægur. Ótti. Ótti. Foreldrar. Foreldrar. Nagli. Nagli. Kartöflu. Kartöflu. Eyða. Eyða. Í uppnámi. Í uppnámi. Saga. Saga. Strönd. Strönd. Kasta. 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 Vinna. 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 Erlendum. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skína. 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 Andstæða. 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 Keppninni. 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 Xylofon. Xylofon.
Xylófón. Xylófón. Þakka. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Kasta. Kasta. Vinna. Vinna. Erlendum. Erlendum. Annað hvort. Annað hvort. Skína. Skína. Andstæða. Andstæða. Keppninni. Keppninni. Xylófón. Xylófón. Þakka. Þakka. Taka þátt. Taka þátt. Hver. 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 En. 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 Matvöruverslun. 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 Þjófur. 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 Fingur. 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 Útskrifast. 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 Nútíma. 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 Röð. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Vakandi. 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 Hver. Hver. En. En. Matvöruverslun.
Matvöruverslun. Þjófur. Þjófur. Fingur. Fingur. Útskrifast. Útskrifast. Nútíma. Nútíma. Röð. Röð. Fara framhjá. Fara framhjá. Vakandi. Vakandi. Kóla. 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 Mars. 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 Orsök. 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 Setning. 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 Vista. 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 Úti. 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 Hugsa. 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 Ýta. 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 Sprunga. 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 Flýja. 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 Kóla. Kóla. Mars. Mars. Orsök. Orsök. Setning. Setning. Vista. Vista. Úti. Úti. Hugsa. Hugsa. Íta. Íta. Sprunga. Sprunga. Flýja. Flýja.
Standa. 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 Finna. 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 Vel. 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 Neitt. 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 Tölva. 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 Lim. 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 Þreyttur. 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 Sapna. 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 No. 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 Þörf. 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 Standa. Standa. Finna. Finna. Vel. Vel. Neitt. Neitt. Tölva. Tölva. Lím. Lím. Þreyttur. Þreyttur. Sapna. Sapna. Nó. Nó. Þörf. Þörf. Stemma. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ennþá. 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 Nothæft. Nothæft. Nothæft.
Notæft. Knúsa. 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 Stutt. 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 Blokk. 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 Nokkrið. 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 Trubla. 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 Endurheimta. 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 Stemma. Stemma. Rugla saman. Rugla saman. Ennþá. Ennþá. Nothæft. Nothæft. Knúsa. Knúsa. Stutt. Stutt. Blokk. Blokk. Nokkrið. Nokkrið. Trubla. Trubla. Endurheimta. Endurheimta. Vinkjarnlegur. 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 Kastala. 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 Hækka. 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 Hringur. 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 Sova. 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 Happen. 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 Hvers. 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 Sætur. Sætur.
Sætur. Sætur. Snyrtilegur. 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 Dagsetning. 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 Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Kastala. Kastala. Hækka. Hækka. Hringur. Hringur. Sofa. Sofa. Happen. Happen. Hvers. Hvers. Sætur. Sætur. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Dagsetning. Dagsetning. Túnfiskur. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Fortíð. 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 Könguló. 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 Meðal. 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 Höfuðverkur. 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 Telja. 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 Ævintýri. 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 Kúla. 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 Geva. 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 Túnfiskur. Túnfiskur. Hver sem er. Hver sem er. Fortíð.
Fortíð. Könguló. Könguló. Meðal. Meðal. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Telja. Telja. Ævintýri. Ævintýri. Kúla. Kúla. Gefa. Gefa. Markaður. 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 Undarlegt. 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 Skál. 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 Rólegur. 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 Sem. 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 Innihalda. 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 Hugrekki. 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 Fyrst. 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 Jól. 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 F. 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 Markaður. Markaður. Undarlegt. Undarlegt. Skál. Skál. Rólegur. Rólegur. Sem. Sem. Innihalda. Innihalda. Hugrekki. Hugrekki. Fyrst. Fyrst. Jól. Jól. F. F.
Búast. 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 Hækkaði. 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 Sýksalkalína. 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 Sölu. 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 Aðeins. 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 Heimskur. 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 Uppáhalds. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Móta. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Búast. Búast. Hækkaði. Hækkaði. Sýksalkalína. Sýksalkalína. Sölu. Sölu. Aðeins. Aðeins. Heimskur. Heimskur. Uppáhalds. Uppáhalds. Í gegnum. Í gegnum. Móta. Móta. Skiptast á. Skiptast á. Ferðast. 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 Inngangur. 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 Klóra. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram.
Halda áfram. Verða. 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 Engin. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Tjörn. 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 Úlfur. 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 Lá. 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 Ferðast. Ferðast. Inngangur. Inngangur. Klóra. Klóra. Halda áfram. Halda áfram. Verða. Verða. Engin. Engin. Koma með. Koma með. Tjörn. Tjörn. Úlfur. Úlfur. Lá. Lá. Íkring. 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 Greiða. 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 Nemandi. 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 Neta. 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 Björt. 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 Vandræðalegur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Magaverkur. Magaverkur.
Magaverkur. Magaverkur. Öðruvísi. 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 Viss. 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 Í kring. Í kring. Greiða. Greiða. Nemandi. Nemandi. Neta. Neta. Björt. Björt. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Æfa sig. Æfa sig. Magaverkur. Magaverkur. Öðruvísi. Öðruvísi. Viss. Viss. Stöð. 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 Berg. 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 Svo. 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 Mun. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tónalegur. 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 Ræðu. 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 Ungfrú. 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 Hljóður. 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 Hunsa. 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 Stöð. Stöð. Svo.
svo. Mun. Mun. Nú þegar. Nú þegar. Tónalegur. Tónalegur. Ræðu. Ræðu. Ungfrú. Ungfrú. Hljóður. Hljóður. Hunsa. Hunsa. Venjulega. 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 Gleyma. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Augljóslega. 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 Passa. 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 Gras. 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 Höndla. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Undra. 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 Skipstjóri. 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 Venjulega. Venjulega. Gleyma. Gleyma. Vegna þess að. Vegna þess að. Augljóslega. Augljóslega. Passa. Passa. Gras. Gras. Höndla. Höndla. Við hliðin á. Við hliðin á. Undra. Undra. Skipstjóri. Skipstjóri.
Tár. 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 Ekkert. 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 Miðja. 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 Hlusta. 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 Súr. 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 Borð. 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 Latur. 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 Þeirra. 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 Heyra. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Tár. Tár. Ekkert. Ekkert. Miðja. Miðja. Hlusta. Hlusta. Súr. Súr. Borð. Borð. Latur. Latur. Þeirra. Þeirra. Heyra. Heyra. Taka eftir. Taka eftir. Bíta. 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 Nefna. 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 Þjóta. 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 Trust. Trust. Trust.
Tröst. Hitler. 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 Haf. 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 Tungumál. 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 Fela. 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 Nema. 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 Hrættur. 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 Bíta. Bíta. Nefna. Nefna. Þjóta. Þjóta. Traust. Traust. Hitler. Hitler. Haf. Haf. Tungumál. Tungumál. Fela. Fela. Nema. Nema. Hrættur. Hrættur. Fjársjóður. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Japanska. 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 Neita. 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 Jafnvel. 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 Þægilegt. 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 Kettlingur. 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 Ellefta. Ellefta.
Ellefta. Ellefta. Hættulegt. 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 Bíddu. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Japanska. Japanska. Neita. Neita. Jafnvel. Jafnvel. Þægilegt. Þægilegt. Kettlingur. Kettlingur. Ellefta. Ellefta. Hættulegt. Hættulegt. Bíddu. Bíddu. Mest. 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 Mikill. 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 Vinsamlegast. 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 Þetta. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Fljótur. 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 Mikið. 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 Sigla. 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 Án. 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 Hrópa. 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 Mest. Mest. Mikill. Mikill. Vinsamlegast.
Vinsamlegast. Þetta. Þetta. Breiða út. Breiða út. Fljótur. Fljótur. Mikið. Mikið. Sigla. Sigla. Án. Án. Hrópa. Hrópa. Fyrirgefningu. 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 Sjúkrahús. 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 Stærð. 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 Corona. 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 Sleppa. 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 Mæla. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Ungur. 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 Þungur. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Stærð. Stærð. Kóróna. Kóróna. Sleppa. Sleppa. Mæla. Mæla. Reyðu fé. Reyðu fé. Ungur. Ungur. Þungur. Þungur.
Bekknum. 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 Daglega. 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 Rétt. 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 Sund. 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 Virðast. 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 Bað. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Inni. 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 Teiknimynd. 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 Krukku. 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 Bekknum. Bekknum. Daglega. Daglega. Rétt. Rétt. Sund. Sund. Virðast. Virðast. Bað. Bað. Hvers vegna? Hvers vegna? Inni. Inni. Teiknimynd. Teiknimynd. Krukku. Krukku. Fljótlega. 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 Lesa. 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 Afrita. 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 Eitthvað. Eitthvað. Eitthvað.
Eitthvað. Blása. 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 Tvisvar. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Augnablik. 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 Hvað? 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 Vitlaus. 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 Fljótlega. Fljótlega. Lesa. Lesa. Afrita. Afrita. Eitthvað. Eitthvað. Blása. Blása. Tvisvar. Tvisvar. Hér að framan. Hér að framan. Augnablik. Augnablik. Hvað? Hvað? Vitlaus. Vitlaus. Lína. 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 Áhugavert. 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 Áttunda. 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 Hugur. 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 Slys. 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 Slæmt. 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 Fyrirgefa. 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 Olusk. Olusk.
Olusk. Olusk. Málmur. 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 Himinn. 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 Lína. Lína. Áhugavert. Áhugavert. Áttunda. Áttunda. Hugur. Hugur. Slys. Slys. Slæmt. Slæmt. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Olúsk. Olúsk. Málmur. Málmur. Himinn. Himinn. Sigurvegari. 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 Greiði. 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 Oft. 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 Byggja. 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 Brjóta. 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 Skref. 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 Sjönda. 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 Umönnun. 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 Alveg. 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 Fagna. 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 Sigurvegari. Sigurvegari. Greiði. Greiði. Oft.
Oft. Byggja. Byggja. Brjóta. Brjóta. Skref. Skref. Sjönda. Sjönda. Umönnun. Umönnun. Alveg. Alveg. Fagna. Fagna. Læsa. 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 Jarðvegur. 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 Sársauki. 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 Rífast. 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 Kraftaverk. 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 Einmana. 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 Leyfa. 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 Sólríka. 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 Orðabók. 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 Par. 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 Læsa. Læsa. Jarðvegur. Jarðvegur. Sársauki. Sársauki. Rífast. Rífast. Kraftaverk. Kraftaverk. Einmana. Einmana. Leyfa. Leyfa. Sólríka. Sólríka. Orðabók. Orðabók. Par. Par.
Franska. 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 Hefðbundin. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Risaðla. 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 Frí. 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 Saltur. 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 Virðingu. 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 Manneskja. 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 Ódýr. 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 Tvöfalt. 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 Franska. Franska. Hefðbundin. Hefðbundin. Einu sinni. Einu sinni. Risaðla. Risaðla. Frí. Frí. Saltur. Saltur. Virðingu. Virðingu. Manneskja. Manneskja. Ódýr. Ódýr. Tvöfalt. Tvöfalt. Engill. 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 Aftur. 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 Undirrita. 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 Leigubíl. Leigubíl. Leigubíl.
Leigubíl. Fær. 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 Fjara. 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 Friður. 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 Heimurinn. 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 Skjóta. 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 Hált. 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 Engill. Engill. Aftur. Aftur. Undirrita. Undirrita. Leigubíl. Leigubíl. Fær. Fær. Fjara. Fjara. Friður. Friður. Heimurinn. Heimurinn. Skjóta. Skjóta. Hált. Hált. Einhver. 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 Þótt. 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 Alltaf. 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 Myrkur. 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 Öðlast. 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 Takmörk. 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 Vísindi. Vísindi.
Vísindi. Vísindi. Betra. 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 Hávar. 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 Einhver. Einhver. Þótt. Þótt. Alltaf. Alltaf. Myrkur. Myrkur. Öðlast. Öðlast. Takmörk. Takmörk. Vísindi. Vísindi. Betra. Betra. Hávar. Hávar. Eia. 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 Reglíf. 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 Vilt. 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 Strax. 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 Traga. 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 Grínisti. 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 Halda. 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 Krakki. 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 Ljóð. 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 Bara. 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 Eia. Eia. Reglíf. Reglíf. Vilt.
Vilt. Strax. Strax. Draga. Draga. Grínisti. Grínisti. Halda. Halda. Krakki. Krakki. Ljóð. Ljóð. Bara. Bara. Tilheyra. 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 Kvarta. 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 Markmið. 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 Sammála. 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 Klæðast. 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 Gott. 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 Verkfræðingur. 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 Skríða. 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 Gönguferðir. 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 Bæði. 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 Tilheyra. Tilheyra. Kvarta. Kvarta. Markmið. Markmið. Sammála. Sammála. Klæðast. Klæðast. Gott. Gott. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Skríða. Skríða. Gönguferðir. Gönguferðir. Bæði. Bæði.
Verkfall. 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 Vaksa. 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 Peninga. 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 Nerra. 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 Sulta. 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 Teikna. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Tannkrem. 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 Heiðarlegur. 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 Verkfall. Verkfall. Vaksa. Vaksa. Peninga. Peninga. Hnerra. Hnerra. Sulta. Sulta. Teikna. Teikna. Kveikja á. Kveikja á. Tannkrem. Tannkrem. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Örlítið. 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 Olja. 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 Rulla. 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 Leiðilegur. Leiðilegur. Leiðilegur.
Leiðilegur. Löngun. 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 Líka. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Vekkur. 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 Ámiðli. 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 Við. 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 Örlítið. Örlítið. Olía. Olía. Rúlla. Rúlla. Leiðilegur. Leiðilegur. Löngun. Löngun. Líka. Líka. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Vekkur. Vekkur. Ámiðli. Ámiðli. Við. Við. Tegund. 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 Uppskeru. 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 Giftast. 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 Aldrei. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Annar. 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 Hönnuður. Hönnuður.
Hönnöður. Hönnöður. Þjóna. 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 Met. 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 Tegund. Tegund. Uppskeru. Uppskeru. Giftast. Giftast. Aldrei. Aldrei. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Annar. Annar. Hönnuður. Hönnuður. Þjóna. Þjóna. Met. Met. Súkkulaði. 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 Dagblað. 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 Vondur. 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 Bíómynd. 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 Verður. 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 Fjórðungur. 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 Veit. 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 Reiður. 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 Mau. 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 Kina. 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 Súkkulaði. Súkkulaði. Dagblað. Dagblað. Vondur.
Vondur. Bíómynd. Bíómynd. Verður. Verður. Fjórðungur. Fjórðungur. Veit. Veit. Reiður. Reiður. Má. Má. Kynna. Kynna. Öld. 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 Ferð. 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 Viðgerð. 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 Munur. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Skilja. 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 Pakki. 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 Kenna. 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 Þyrla. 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 Svangur. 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 Öld. Öld. Ferð. Ferð. Viðgerð. Viðgerð. Munur. Munur. Koma inn. Koma inn. Skilja. Skilja. Pakki. Pakki. Kenna. Kenna. Þyrla. Þyrla. Svangur. Svangur.
Meða. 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 Nágranni. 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 Láta. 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 Hata. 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 Fjórða. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flytja. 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 Hátt. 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 Sveifla. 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 Rúm. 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 Meða. Meða. Nágranni. Nágranni. Láta. Láta. Hata. Hata. Fjórða. Fjórða. Flýttu þér. Flýttu þér. Flytja. Flytja. Hátt. Hátt. Sveifla. Sveifla. Rúm. Rúm. Feimin. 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 Poca. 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 Seia. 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 Ímsar. Ímsar. Ímsar.
Ýmsar. Starf. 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 Ríkur. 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 Fyrirtæki. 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 Fullkomin. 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 Kínverska. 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 Síðan. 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 Feimin. Feimin. Póka. Póka. Segja. Segja. Ýmsar. Ýmsar. Starf. Starf. Ríkur. Ríkur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Fullkomin. Fullkomin. Kínverska. Kínverska. Síðan. Síðan. Framboð. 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 Eldhús. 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 Deila. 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 Fylla. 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 Eiga. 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 Sína. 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 Velja. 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 Varlega. Varlega.
Varlega. Varlega. Sitja. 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 Tungu. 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 Framboð. Framboð. Eldhús. Eldhús. Deila. Deila. Fylla. Fylla. Eiga. Eiga. Sína. Sína. Velja. Velja. Varlega. Varlega. Sitja. Sitja. Tungu. Tungu. Sapp. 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 Körfubolti. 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 Hamar. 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 Skák. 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 Veltu. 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 Lif. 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 Lengra. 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 Venja. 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 Annað. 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 Dauður. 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 Sapp. Sapp. Körfubolti. Körfubolti. Hamar.
Hamar. Skák. Skák. Veltu. Veltu. Lyf. Lyf. Lengra. Lengra. Venja. Venja. Annað. Annað. Dauður. Dauður. Afhýða. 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 Taka. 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 Sjötta. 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 Útskýra. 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 Bráð. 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 Skáp. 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 Höfuðborg. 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 Sviði. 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 Allavega. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Afhýða. Afhýða. Taka. Taka. Sjötta. Sjötta. Útskýra. Útskýra. Bráð. Bráð. Skáp. Skáp. Höfuðborg. Höfuðborg. Sviði. Sviði. Allavega. Allavega. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar.
Tannpína. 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 Mikilvægt. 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 Fá. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Stykki. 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 Ljúfengur. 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 Baðherbergi. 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 Bitur. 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 Gróft. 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 Vinsæll. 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 Tannpína. Tannpína. Mikilvægt. Mikilvægt. Fá. Fá. Búa til. Búa til. Stykki. Stykki. Ljúfengur. Ljúfengur. Baðherbergi. Baðherbergi. Bitur. Bitur. Gróft. Gróft. Vinsæll. Vinsæll. Þvottahús. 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 Áætlun. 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 Lífið. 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 Enga aðila. Enga aðila. Enga aðila.
Einkaaðila. Blóð. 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 Pinta. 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 Dýrmætur. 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 Hvar? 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 Áhugamál. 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 Kolkrabba. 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 Þvottahús. Þvottahús. Áætlun. Áætlun. Lífið. Lífið. Einkaaðila. Einkaaðila. Blóð. Blóð. Binda. Binda. Dýrmætur. Dýrmætur. Hvar? Hvar? Áhugamál. Áhugamál. Kolkrabba. Kolkrabba.